Bir sonraki durak Uludağ Üniversitesi Kütüphanesi. Bir kütüphanenin sessizliğinde kaybolmak, sayfalar arasında yolculuk etmek, kitapların kokusunu sarmış her yana, ruhumun huzurunu bulduğu mekana. Her kitap bir hazine, her sayfa bir dünya, okuyucunun kalbinde açılan bir kucak, sözcüklerin dansı, cümlelerin şarkısı. Kütüphane, ruhun evi, hayatın yoldaşı. Burada her harf bir serüven anlatır. Her hikaye bir yolculuğa çıkarır. Duyguların deryasında yüzerken kitaplarla bulurum kendimi yeniden. Kütüphane, sessiz bir dost, sıcacık bir yuva. Sayfalar arasında dolaşırken rüyalarla dolu, kitaplarla dans eder ruhumun melodiyi. Kütüphane, hayatın en güzel ikramiyesi. Her kelime bir aşk, her cümle bir umut. Kütüphanenin büyüsüyle yeniden doğar ruh. Sayfalarda kaybolur, düşlerle dolu bir yolculuk. Kütüphane, sonsuz sevginin kutsal mekanı. Kütüphane, seninle bulurum ben iç huzuru. Sayfalar arasında kaybolurum her defasında. Duygularımın en derinlerine inerken kütüphane, kalbimin yeri, ruhumun yuvası.